لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Yıkanırken şey yapmak isteyen birkaç kişi daha şey yapabilir. Şöyle bir iki defa gasledebilir. Sen de gel Ahmet. Hadi. Sağ ol. Gel Ahmet'im gel. Şu Ahmet'i bir kaldıralım bakalım. Hakan abisi. Yok. Öpmeyelim artık. Islandı ya. Allah'ım. Kuru olsaydı. Gel hadi. Sen de söyledin. Allah'ım sen ala sen. Başka gaslederken. Fatih sen de gel. Bizim Ömer Faruk. Gel Faruk. Gel Ömer Fatih gel. Gel Fatih. Baba seni arzu ediyor Fatih. Allah'ım Seyyidina Muhammed Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem. Bu suyu inşallah çoğaltsınlar. Hastası olanlar götürsün. Hastalara şifa biiznillah. Peygamberimizin mübarek saçını dokan Biz bir şey. alalım inşallah. İnşallah. Şimdi çoğaltacaklar hemen herkese. Kenan senin de içinden geçiyor öyle mi? Gel bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Şimdi şey yapabiliriz. Buraya. Gel bakalım. Mehmet Said de diyor ben de yapayım. Adımla ver. Pekala diğer Mehmet Said de yapacak. Gel Mehmet Said. Gel bakalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Peygamberimizin saçını ya da konuşmak biraz suya edep olur da canlı biliyor musunuz? Hareket ediyor bu. Evet, bunlar hepsi hareketli. Yani bıraktığında uzuyor sonra, çoğalıyor. Ve hareketli. Bizim saçlarımıza gelin bakalım. Bu ıslaklıkla siz şey yapayım biraz. Gel. Gel. Küçüklere torpil. Gel. Oo, Yusuf'um gel. Oo, sen de buradaymışsın. Evet, gel bakalım. Gel Kerem. Sen de küçüksün. Sami hocamızı unuttuk. Sen gel bak Sami. Pekala. Bu mendil. Tamam. Esselatu vesselamu aleyke. Bu suyu çoğalsınlar, versinler. Şimdi bir ikram varsa Peygamberimizin şeysine bunu